Duh, nggih. Rasa inguh atiné. Ngudiang ci mara pesu ngorang inguh? Di jaman gonjang-ganjing ené suba. Tuh, né ngaba keneh ci inguh. Buka baos panglingsiré kali yuga. Nak mula saja cara pepetek. Kali ngaran kala, kala makaluhan kén di guminé. Tuh, né ngarang-ngarang rebat. Oh. Uyut sing maren, keributan sing maren. Keplas-keplis uyuté dini ditu. Di Aceh kondén pragat, di Ambon, di Irian Jaya. Kemudian né jojos sanget. Ada bin masalah narkoba. Apa narkoba? Narkotik. Barang haram. Kala gedé hasilné to. Ci dong orang kéto? Ada ya? Yé, nah petugas ba aktif nyanan jokan nasi. Kéto koné. Pokok sekolah-sekolah petugas emang ceramah, rahasia terus. Pang sing teged ka murid kena pengaruh narkoba, apa bin mahasiswa Warmadewa, Unud dan lain sebagainya tuh. Tuh perlu masih teletek tuh pang sing makejang ajak kena pengaruh kéto sing tuh. Oh. Tuh sing tuh. Oh. Cang lah gagasan jani. Gagasan ciné? Perlu ditingkatkan kesenian dan kebudayaan yang bersumber dari agama. Tuh mula saja cara raos ci sing ja mara uling pidan mula perlu dilestarikan. Itulah satu-satunya upaya untuk menangkal segala macam kericuhan. Nah, tuh mun alih. Nah, yén bedik ngelah keneh ané sing luung yén suba limpah kemo laku ke seni, ke seni budaya, ilang. Sekaa truna berulang tahun, adang perlombaan, makidung, makakawin, mawirama. Ngisiné madan sarwa gita. Oh, pancagita to. Pancagita. Biasané kakawin wiramané Bali Kawi. Tuh sing raos sang ci mula foto metu ané mula madan Bali Kawi, ada né ngawiramang, ada ané ada penegas. Cang lén ngelah gagasan. Hitungan ciné? Bali English. Wih. Wirama Bali English gaé cang. Mabat. Cang ngelah kegiatan untuk menangkal pengaruh narkobané. Nah, saja cara raos cainé, sebab ada di kamusé Indonesia English, English Indonesia, Oh. Japan English, English Japan. Benar. Jani dayan ciné Bali English. Wirama Bali English. Sing gén lekad bana. Ngudiang sing, ba konsép cang ba mateng. Uling dija jemak ci? Uling maketekan bahasa Inggris dari 1, 2, 3 sampai ke 10. Ané daksa to? Oh, ada penegas Bali. Woi. Cang ngwiramang. Nah, ci ngwiramang, cang negasang. Sing gén lekad bana nah. Ngudiang sing lekad? Kadén ci makabe. Nah. One. Wantah adi pinaka pangantungan jiwatman beliné. Two. Tutugang sanyen tresnan adiné. Ajak beli matapa tiwas jumah nyen lo. Dua gil. Three. Sriat-sriut marasa tengek beliné yén sing ketemu ngajak adi. Bingung artiné to? Oh, gonjang-ganjing tengeké. Four. Four. Pongah saja beli, nresnai nanaka buka luh, diastu beli suba ten, goboné jelék buka léklék. Ba marasa artiné kéné. Suba marasa cangken bocok, sekolah kenehé morong tanah, sarat san mawayang gadang tresna teken ya. Nyén ada gedéan kén keneh. Keneh. Five. Five. Hah? Paitungané jalan tunggalang besikan lo, da nitya nyén semayané, cara sengak sepité, puun-puun pang buka dadua, da nyén wapara, puun asibak, tileh asibak pocol. Oh, dini artiné nyihnang ci bersatu. Apa itungné pang nunggal? Six. Kebet-kebet rasa siksik. Yé. Ini suba lo. Cara busul ngajang nanah kebut-kebut bén pidan kadén lakar ngencah mesuang nanah ané kentel-kentel ceris. Kal nyisiang nanah Bener. Kebet-kebet siksik ané suba. Wah. Seven? Seven, sepan-sepan ket kang amah, beli sepan-sepan pang sida ketemu ajak luh. Eight? Eight. Ling pidan sing ketemu, tepuk di jalan, ait, né poyo. Mau kesiap artinya, Ki? Ah, mau kesiap, cang. Né poyo. Né poyo. Nine? Nine, nine. Hai, Bang. Gitu artinya. Nine, nine. Encolan. 10? Jalan nganten. Kodak ban makelo, kebat-kebat kéné. Oh, yén bang ké nanang né. Kemudian sing. Si Betawa jelema sing amah nyanyat, Ci. Ada léléng orang amah nyanyat. Jelema apa amah nyanyat? Panak né nglek-lek, panak jaga ditu. Untang-anting ngalih gaé gitu ya. Ci ngamah nyanyat, né basang ci cara bodak gitu. Nyanyat gén lek-lek ci. Nak naik pangkat né sorosang sang gedé. Eh, pang sing liu bena kangin makauh nyatua. Hah? Pocol. Jalan tangkil kéngkén pakibeh di puri pang tawang. Saja. Ngiring Ida Dwagung Putra pang sing ulian cai, ulian icang nyun. Saja. Dada abang. Dada abang tangkil. Sembah ning wang rijang yang sinuhun pinaka amurdaning jagat. Sayuwakti Dwagung. Risa pamedal Palungguh Cokor I Déwa yén inargamoyang titiang tulia Ida Sang Hyang Baskara Dipati papaleman. Paman Bédog. Inggih, titiang. Api dué Paman Gingsir? Inggih, tiang. Nah, pangidih gelah. Da basanget Paman ngajum kukudan gelah. Mapan jelé kelawan melah nyén orang gelah masih Paman. Mirib Paman sing inget. Ada nak lingsir maosang. Tan ana wong swastu nulus kadén kéto dina ngraosang. Sangkaning susrusa subaktin titiang atuang tangkil rijeng Palungguh Cokor I Déwa, sampun raris sadu ajeng titiang. Menawi wénten lanturang wacana dué, inggih durusang. Wala, di pelangané jani gelah marasa gargita. Yén mawinan, mapan suba pastika aksi gelah buat panangkilan Paman makarua, né nyihnayang subaktin Pamané sing surut-surut marep tekén linggih gelah, pamekas puriné dini di Silangsari. Inggih titiang wantah parekan tetantanan Palungguh Cokor I Déwa ring dija titiang malih ngaturang ayah, Dwagung. Paman Lingsir. Tan kénak aturu kadi rasa gelah. Napi sané mahawinan? Ngenahang paunukan gelah di puri dini di Silangjana. Menawi wénten sané kobet pikayunan Cokor Déwa. Apa mawinan gelah ngraos buka kéto? Mapan gelah marasa tekén padéwékan. Gelah masemeton ajak dadua ngajak i beli Angkara Pati. Loro-loroning atunggal. Paman kadén suba nawang. Nggih. Ané ngranang gelah sebet, cén. Nyén jani patut ané ngentinin linggih i aji. Yén gelah té ngenahang, ané antes Ida ya beli. Santukan duuran yusan Ida. Wala, yén manut pamutus paos ajin gelah, Ida tan nglugrain i beli ngamel jagat kayawanan. Tan cumpu ring pakayunan anak lingsir. Mapan i beli nak buduh-buduhan. To né ngranayang, né pun ngranang gelah selek. Agung, sampunang mawacana asapunika. Kadi wacana dué yén kapireng pét antuk Ida Raka mangda ten salit arsa Ida. Kemudian né bakat lantang, mapan gelah nu cenik adané, sing nawang lepas beneh, nah pamekas mapan ada putusan i aji. Mapan di puri ada lakar paseban agung. Rahina mangkin. Pang sing ulian gelah, ulian paman kasép nagih. Iring lah nagih di dia. Ayo, ya, sapunika, durus, durus, Lelung. Ya. Wah! Ah! Oyong! Ah! Sekan gong bandel né orang ngoyong masih majalan. Sing ngerti. Iraga jelema, jelema jelé melah. Jelema momo. Ngelah besik nagih dadua, ngelah dadua nagih telu, ngelah telu nagih pat. Ini, Bu. Kliab iragané berpikir bener. Peteng lemah aré gaé masih boros. Sangkala jani berpikir, biar sing ngelah apa. Apin liu ngelah masih kompor melagatang sidori. Sang agon ngilangang usak otaké, banyak tenang guminé gitu. Aku udah ja ngelah biar satak ngelah motor, biar kéngkén ngelah pasé masih kompor melagatang. Ajaka angklung. Nir, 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 nalon, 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 nir. Plug ketong ke banjaré kali mulih. Iraga didian kos itu. Sing perlu berpikir pang liu, yang penting 1 kilo 1 hari. Do liu-liu, yang bas liu baat sing ndang andong. Ija ja anaké ramé ke mula ke nyongkok. Minum, minum. Tapi waspada, jangan kelebihan. Yén man ngidih lebih dadi. Yén meli sendiri do. Aduh, dini wah cekek wah berpikir bener. Sing dadi pulas-pulas matané. Nyak maman liu sampingé ben lantas sing pulas. Takon bedong engké ci sing pulas-pulas, yén kalian pulas sama cicing lantas. Bedong lemu sing ngerti to. Yén maman kalian pulas, sama aku cicingé. Iraga sing ngamah, cicingé ngamah, nah. Di butelané mara nyesel to pelih to. Harus waspada kén dedaran, kén ajeng-ajengan. Aduh. Oh, engkén. Ija tenang ja dini. Harus pang tenang jani. Apa harus didian ci tenang, cang sibuk sajan. Atur waktu. Atur waktu. Yén alih sibuk kayang bangka nu ada gaé. Do magaé nganggon aturan magaé. Magaé ajam, pules ajam, meju ajam, manus ajam. Pang cara cang. Bener yén nge-WC ajam apa amah koral apa amah to? Itu kan aturané jalan. Bener aturan. Yén soal aturan to cang do boreno. Kita jadi manusia bekerjalah seefisien mungkin. Cang do mengerti betul. Tapi ini gaéné di puri nak awak memarekan jadwal. Kerja sama yang baik. Cai santai. Cang amah gaé. Cai si pang ngenah, pang menonjol, ci baé bedong orang anteng, mangké itu. Cang sing kéto nak orang anteng, nak sing. Yén bor arisang, ida dané ngajeng, cang ngajeng, to. Engkén, men. Ida dané gotong royong. Lain, cang, to. Ida dané gotong royong, melaib. Bangka ci ben pidan, mesné. Hah? Apa cang bangka, bu sing dibukin cang apa? Ngaku kéngkén ja kenané ngomongan cang dibuk cangé bangka. Oh, ci mati. Lega, ci. Lega, cang. Ini sentanan ci kéngkén. Hah? Tuh nak pelih hidup sentanan cang. Oké, tuh. Inget tangsan munyin ciné tuh nah. Yén pelih hidup, pang sing sengsara sentanan ciné. Jani kéné. Ngudiang yo. Ya, ada gaé jumah, ora asa pegaé. Berpikir secara manusia. Saya kéto anu. Ah, kéto lah. Kéto lah. Eh, kéto lah. Artiné cang anu. Lagi pangaran duén. Né kéné cang né cang anu cang pasing duka nu. Né apa né? Saat ini. Mau kékénang di warungé sing ada mantap bias cang kam ngaliya lu. Apa né? Hah? Tidak. Amun jani dadi lema Belog Ajum, jeg tuyuh ngawai. Raga harus berpikir Belog Ajum, dia nak bajang-bajang, mara Belog Ajum. Pang kadén anteng. Dia nak mani-mani, bah, kutang Belog Ajum. Né ngaba nasi kéngkén maksudné né. Né, bocor bedak kesemerin nasi ngaba jani. Amah kan, jenis bedak. Pang sing peliang kin kira lamun ada nasi sing amah né. Kandén mené. Lu nyawab kan? Mari makan-makan bersama-sama. Ya, sedikit bagi sedikit. Lar. Hah? Semengan suba maan nasi. Hah? Nyén cing maan nasi? Petruk. I Petruk. Gelang kon beli nasi. Sing, sing. Stop, stop. Stop, stop, stop. Nah, nah, nah. Parak aing. Aing, cai ba cai. Ah, cai. Cai. Eh, sing dadi nang utang-utang. Laut, lautan. Nyalip di tiang dulu. Nai. Dek itu nih. Nai. Stop, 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 stop. Kalau mau niki pencuci mulut tuh timun. Jalan, jalan. Nah, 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 nah. Nasi jang tuh. Bang Taen, Gustinin nongol sing dolar makan. Danu, belum jangan dewa. Wah, wah. Bé apa tuh, Lar? Udah. Bé apa tuh? Bawi tuh. Wih. Jalan, Lar. Cek. Ini betul rumah sama-sama. Gelap ngongkon. Ngat larar. Pang bestak basang cia. Ampunan duka. Nai sing. Parekan. Puniki tuh yang titiang alih nasi, titiang maju. Aduh, jam lain, aduh, dan mau koratan. Oh, Lar. Lah, sambal itu. Panaké pang payu masih di rumah. Oh, suba suud tuh. Ampun. Seken. Bepetak basang sini. Panaké pang payu masih. Nah. Jani kéné, yén suba ci suud, mau cang tondén sop nasi, mau ci jalan, beliang cang nasi. Mana mas? Nah, cai gé ngamah. Saté kambing lebih-lebih. Nah, né apa dadi? Pang da seduk san basangé. Nasi mohol nangkin tuh. Udah. 50. Si 50 tali. Nih, oh, sewa ojek lain. Nah. Ulamné ulam napi tuh? Yé. Wewenangan kelapa, kalian beceleng. Isin urutan. Nggih, nggih. Nah. Saté. Yén ada isinin. Masih pelih di tiang tuh. Nah. Ajangan, ajangin. Dagingin aja. Wéh. Wah, boya nasi, ci. Bang sing pelih nih, takona sing tadi. Lah, dia ngamah sing dibalikin dia. Ajangan, urutan tadi. Nah. Lengkap itu. Nah, isiné sambal. Daging uyah. Isi. Amit dulu. meli nasi. Sajan dadi meli nasi. Alah I Pétruk banga I Dolar ngamah. Iba sing ngamah apa lemo-lemo. To anaké agung. To mara nak agung. Demen dini ngayah. Pelih sing duka. Demen adi nak agung duka, dan begitu melaibin tu. Inguh tu. Nasib saja. Penyesalan tiada arti ya senang. Tapi penyesalan tiada arti, dong bo. Nasin anaké kebang nak lén, bé lék-lék to. Tuyuhé ipun, bé Dolar. Monto, kadén jén lakar dukaé no. Wéh, mah, amah mu, amah. Béh, nasib raga apa? Wéh, wéh. Sang adiang né, apa, Cok? Kali ya, Dik. Yéh, nah, yéh, nah, hitung, nah. Waduh, dong, jani balas dendam, Mas, ya. Karma palané sing makelo. Ngamah tabia jani, amah lalah prajanian. Wis. Baé, becéléng. Very nice. Is urutan. Ada, ada. Ada tulang, tulang, eh. Memeh. Kadén nak isi né tulang lekak né. Medak makan enak. Dolar, Dolar, ngamah sing kénkén, bang, ngamah. Atuin. Urutan, mih, adi kéné jané dia. Ajan, mula nasibé mula. Nyulung bedek né. Makanan né sing bergizi mau berarakan ya. Héi! Cicing yé! Bangsat yé! Héi, ngomong lah cicing. Dadi sop cina saja. Nyaman né. Hah? Nyaman. Dolar to. Dolar. Kena cicing. Kadung wanén ci. Yén mula ci wani lan, cang sing nyeh ke ci. Kéngkén kadén ané. Tunan Dolar ngamah nasi né banga. Né kéngkén cang mapirian kéto. Né cepok dah dadi. Nah, bagus sing kéto, aku. Biar dikéngkén aja kelawan, aku sing peduli. Nah. Mapirian I Dolar paling demo paling males to, ngamah nasi banga. Iraga répot. Tidian mak gaé. Wani ngamah nasi. Bisa, Ji. Kadung wanén. Ayo. Ayo, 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 ayo. Tua-tua miagan. Nah, sing cang manut, léklék Pétruk manasi. Sing cang aturan. Aja mati nasi lagi. Aja. Biar kadang nggak mau siapang ya duit. Bungut sia siapang. Susuk né, Jen. Susuk né. Susuk api. Susuk PC. Kan susuk kamu cek kejang buka bidang itu. Makelo sang andiang. Disekat tali meli nasi. Senu dika malih. Bénjang ten numbas malih. Cicing cia. Cicing aman sih nak mati. Menedunan cicing aman asin itu. Lu bang jadi polos ya. Ngencang meli kéngkén. Mara cang amat duang jokotan. Urutané duang tunggal. Kaplak kadang. Cang tetep bertahan mara. Kaplak mekiot kadang ngutah tuh urutané musuh. Kéngkén masa gitu carané. Eh, duh amah kok, duh amah kok. Eh, nyang lah tuh tenan tuh. Mun ratu ngamah mana? Aduh. Oh, aduh gitu memunyi nih. Kan raga pelih. Pasang gedeg sing ngidang nglemuhang munyi. Gitu nak ngomong. Ampun ya ulian aja. Matur sing bisa. Nyelek-lek ati. Masak aku ngamah. Aduh, rayu nang aduh. Gitu nak carane pang manis ta, Bang. Raris ngayu nang. Berarti nolak mesti nyak jalan. Kijang nah. Amah, amah. Nah, gitu kan demen atine. Idongan mesti nenang nah. Atine cang basang layah mau tenang tuh. Biasa menurut gitu. Bé. Saya bedikin sama bé. Awak mau mengandung kolesterol sih, nah. Amah. Ngono kene iki urutan iki jalan. Ayo jawane lho. Ayo melang makan. Gengkeng kadene nene. Untung lah. Untung ah. Cang nak polos ini, Cang. Awanggi, apa ngranang nyak polos, Bagong? Apa ngranang? Ini sucu ini. Wong ni abu, abu jadi ni. Saluk ni. Amah ni. Yen bani gedeg amah cang dene pejunang. Hei! Oleh gaé nih. Pasti, pasti. Wasiatnya ikhlas lah sana. Eh, Lardo. Ya. Ci dadi apa? Dadi apa, Ci? Dadi apa? Yang aja sama peta lén-lén, kan? Hah? Dadi apa, Cang? Tadi Cang takonin tadi. Kadén ci dadi parekan. Dadi parekan? Nggih. Kéngkén tuh ada dadi parekan. Ingetan dong. Ngelah bener pengguna dika, ngelah mara ada nasi léklék. Ada nasi amah. Kéné-kéné ci orang kenanang ci. Oh, cuma. Raman sih mula mereka kéné. Oh, dia nak kena. Makin mun. Ya ada nasi tuh léklék kok, yang ada batu léklék. Nah. Nah, tuh, jadi sampun ati patut nih, nah. Nasi sing bener léklék, léklék ci. Hah? Cai bener ngamah tuh, kadén gelang riun. Eh, cai ngamah tuh, kadén nak gelang ngamah tuh. Eh, bangsat ci. Oh, tuh bangsat, koné dok kéngkén kadén nan. Siap. Nah, ampunang duka tuh. Ampunang duka. Yang semengan bener mah bersih malu. Bersih ngampat. Coba pragat mara ke perantanan nah. Nunas. Oh, pang gitu, nak ngerti ci. Nyén tuturan ci. Nyén tuturan ci. Ci. Meniki dolar sana. Ci sing ten megaé. Eh, ya, makalukan di perantanan, iya, perantanan. Jani kéné. Sing paling cang ci. Kalau malih rabin cang, kijam lali tuh, nak lengan-lengan. Oh, kénten? Rabiné. Oh. Ngomong istri ya. Orang gelah ada di taman. Nggih, nggih, nggih. Oh. Rabiné. Iya, iya, parekané pas mara dini dingeh makalukan. Kija lakoné Dolar ajak I Pétruk nih. Lar! Truk! Ya adong céléng dodonan ah. Ija nenget céléng to nglumbih telekotok ané. Lar. Ya. Uling tuni bodorin nem gelur-gelur dén. Berapa itu? Lar. Cang tu. Lar. Cang tu. Berapa itu? Lar. Ya. Wah. Kéngkén ci. Tu nak jité gedé kan, nak tawang jit galir. Jegég nah tu. Jegég gelah. Jegég tu. Paling ci ngalih gelah apa gelah paling ngalih ci? Saling-paling tu. Kepalungané lakuna. Lar. Aduh. Ada blingbing matanem. Ngapi blingbing matanem? Anu keping-keping selat kamen. Kaplok. Taman. Tu di tiang ada menakin atu. Nyan ngorin. Rabin atuné. Kéngkén buat rabin gelah. Mu penakin rabin gelahé. Kéngkén cek kena sini ditu. Saya menyerahkan kosong supaya berisi gitu. Kita ngerti di tiang tu. Oh, gitu. Nggih. Lar. Tiang. Saya menyerahkan kosong, kosong harus berisi. Harus berisi. Aduh, aduh. Ah, Dolar pasti ngintip-ngintip goyang yangé. Makané nagih ngisinin yang. Jangan dulu dong. Nggih, boleh nang pisan mantan. Apa telek takang ci, Lar? Boleh nang pisan mantan tu. Pisan ngudiang? Goyang. Anak dua goyang tu. Kéngkén goyang ciné nang ada. Ada belum saya goyang tu dah. Aduh, Lung nih. Aduh, potongan ci Lung, goyang ci Lung. Iya. Coba gelah goyangnya ya, Lung, ya. Iya. Biasanya goyang pelai gini. Aduh, Ratu, stop. Itu namanya goyang jalan tuh, gitu. Sambil jalan, sambil goyang, kan, tuh. Aduh, ada banget gelah goyang jalan, Dar. Nggih. Gelah ngidang sing kéné, apa adané? Kenapa itu? Meladeni ci, ya. Udah ngidang. Ah, kelas berat sih tuh. Nang kelas bantamnya aja gelah. Ngidang 100, ya. 100 apa? 100 gram. 100 gram. Ci gén bengajin belin gelah ngilang, oh. Don. Adi, Tan? Don numbas kija, Tan, nutur lunga kija, Tan, numbas ajengan, Tan, ikana kan, Tan. Ija numbas ajengan? Goreng pasar. Pasar ija? Jita sana, Pak. Paling Tan di Badung, pasar ija kadang lingkung tu. Ah, jadi Badung, Badung ya, Teh. Wah, Teh, sejahtera kéngkén kena sini. Jang kéngkén ya. Makanya kan kena adu nih nak ya. Kayun adu nak kéngkén kayun adu nih. Menyerahkan diri saya terima. Kéngkén di. Nah, sekali-sekali. Orang pusing marga, mana tiang Dolar. Marga gedé apa sing ngentasin? Rampok ngentasin. Nggih. Makan. Nggih, Bu. Kéngkén untuk Kén kadéna. Bagong gedé nikahin. Cai jelema sing ngerti aja. Udah nikahin kena wong gedé. Nyanan telepon iki. Gelah nelpon, Ci. Nggih. Ci gelah telepon. Dan Men ija telepon gelah. Telepon umum andiang di tiang. Neng, Ci. Oh, Bagong gedé. Lo kena tosang. Kan badan. Déwa demen jo ngajak-ngajak céléng gitu. Potong jelema, jelema kena penyakit AIDS tenan to. I Dolar. Nggih, miratu gejala éngal-éngal bangka jelema niku. Oh. Jangan berdekatan ngajak Dolar niku. Oh, kéto. Nak kénten penyakit melalah lah kénten niku anu. HIV gitu, virus, virus. AIDS. Sing HIV. Menapi niku? HIV. Apa? HIV. Nggih, Bang, penyakit AIDS. Si patuh kan AIDS masih niku. Bro. Gelah lemes ini maru kini Dolar. Dolar? Ah. Ini Ratu Dolar, Dolar. Rabin gelah koné ngorang. Saya serahkan kosong kembali harus berisi kéto kan. Ten ada utang kéto, pang bangka sing ada kéto ngaé-ngaé gén. Ajan, Rek. Pang kéto nguci patut daya ci nang kéné. Dolar jag-jagin mu makelo san to. Ija rabin gelah tekén tuang. Oh, kéto. Kor Déwa lunga kija to. Dong orang-orang kéné adi nah. Gelah lakar ke komplek kéto kéné. Titiang ten demen tang orang-orang di tanah rahasia pang bangka né kéto to. Ten demen sih ngomong. Ten titiang fitnah ten demen kénten. Apa yang sebenarnya kétolah orang titiang kénten. Rabin gelah orang kéto? Né kéto bet né. Titiang ten ngaé-ngaé to. Ih, né mara sajam. Coba tuh. Ih, kadén nak muani gén nggak bisa kéto. Nah, niku mendo. Hah, gelah nak bisa masih. Ngapa ni diraga poleng rereh Kor Déwa nak pang kéngkén maan ngalih titiang ten demen tang kéné kéto saja. Yén gelah maan ngalih? Nggih. Men nyén, Truk? Truk. Nyén, men. Ujang idang-idang alih. Truk, ija men gelah ngalih, Truk? Wéh. Kor Déwa ba jiring sesaida ja kéto, éh. Masak ja kénten. Maksud ciné, nyén to? Nah, di lingkungan niki wénten asih. Berak pusing otak gelah nyén to? Nah, soal kénten ampunang pusing-pusing, santai, nah, nah. Men nyén to, Truk? Ada cikedak? Jelék ja goba napi to. Titiang ja ya. Ah, Ratu, jaji san segara pitu. Kéné jeneng cara makecot ngot ka kéné. Makecot. Kecot. Yén maan nika némpél nika jak 2 jam sing kaoran ulung dén ko. Ah, yén makecot némpél. Yén jeneng ci cara makecot kéto ngidang ci némpél. Ampunang gobané cingakin anaké. Apa tolih gelah? Perasaan lah. Apin ganteng, apin gelah kok kéto sen pejalané. Nang ngudiang to. Men cara jumah cara ngodalin, 6 bulan cepok lakar odalin. Men sesai sira ngatur rencana. Ya titiang anaké kena. Ah, biasa napin goba jelék. Bagaimana tiap hari begitulah titiang ngidang kénten. Titiang sampai jangan resah gelisah lah kénten. Coba kayun-kayun lah titiang ten. Teman-teman ten. Aduh, né mara ya muka perang hati selembut salju. Aduh, Truk. Aduh, adi genit nah. Hah? Misi kutu. Apa? Eh, nana, ngawak kan, titiang sugra, sugra tu, sugra tu. Né dah, dah, dah. Adéng, adéng, adéng. Épan anu kenan, anu kenan. Truk, bangun. Alon, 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 alon. Aduh. Adi nyonyo né bejek kéngkén. Kéngkén nama gisiang. Ah, magisiang seni lagi gisiang. Eh, Pétruk. Apa ngeji ajak rabin gelah? Oh, titiang pun iwang to. Adi apa niki ketakenan titiang kadene dolar, céléng. I Pétruk jeg mamitra ngajak rabin gelah no. Ayo, Truk. Ampunang kénten durung janten, ampunang nikang kénten. Ci ngudiang usan? Titiang parekan. Truk, truk, jemakin, jemakin. Yén ten titiang iringang, titiang iwang. Eh, hah? Nak lo ngajak nak muani. Benar ci kéto? Niki pas muani akéh nang kena nyaksiang tuh, udah titiang ten udah ngudiangan. Lain titiang ngajak. Lawan, Truk, lawan. Titiang. Iya kan, maan ke komplek. Nah. Oh. Nah. Lawan, masih. Nyén ke komplek. Nah. Nyén orang di dia beli ke komplek. Sira komplek. Asal tahu saja. Nah, tuh. Ci ngorin. Don. Sekan deh. Titiang boleh ngorang ngendan. Boleh ngorang ke komplek. Sing ci ngorang warga ci ya. Oh, warga. Nyén, nyén orin beli né. Sekitar, sekitar, sekitar driki. Dah. Lén engkén lelipan né. Komplek. Anak ida raka nak numas bé komplek, eh. Apa bongol itu anu? Bongol né. Anjing orang gitu. Ida raka nak mrika kantun numas bé komplek nak itu. Bé né gigis komplek né keras. Eh, kénkén kadéné né. Mbak, ci jaga terus ci ja ngajakin gelah. Mbak gelah ngidang ngalih, wénten ada nak nyak, wénten, wénten nak nyak, gitu ja ci. Men nyén. Gitu ja ci. Jak, sing ada jak rahasia né, né, né. Jeg terbuka, dogénan apa orang kéto masambat angon. Aja né, sing saja. Sing manggo ngomong ané saja-saja kéto. Adi. Orang. Jegég sayang I Déwa, Adi. Aduh. Ngambul ya, ngambul ya, ngambul. Es, es. Ngudiang I Déwa ngambul? Nah. Ngajak beli. I Déwa suba ngelah gegélan. Ais. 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 Ngudiang I Déwa anu. Ya wis seka ngajak nak buduh-buduh man, den lain. Ini nak ngerti-ngerti jak maseka apa sing man. Durus, durus, sampunang maiwangan. Ngudiang sayang? Yang sayang, gombal. Gombal. Yén muni beli sayang kéné do, apa buin? Kala I Déwa bisa ngorang, né ada di guminé, né ada di langité. Yén ada di gumi kabeliang beli. Napi kabeliang beli titiang? Napi kayunan? Nggih. Tiang tanya di arta brana, né idih tiang kén beli. Pil koba. Hah? Apa pil koba to? Kéto dingeh tiang ngapuk nak kéto. Pil koba. Ci sing nawang apa? Penertiban ini non. Da sampai ci kena narkoba, ton ci. Macam-macam ké dadi parekan. Pil koba. Sing dadi kena-kena narkobra, kena-kena. Nih, ben monyet ini. Narkoba, narkoba, hati-hati. Hidup acepok, pergunakan masa muda sebaik mungkin. Oh, tuh, leklek, mana ngereres pola ni pada bangke, ibu enggal kan? Nana, jani ngaé perusahaan kapal keruk nesné. Ijo ngoyong-ngoyong keniang barang. Itu bahayane to, Bang Ci. Daya tarik kan. Tarik apa? Tarik. Mari ngomongnya. Apa kata I Déwa? Kalau bisa ngorang. Kalau bisa ngorang, tapi. Nah, dolar ngaliang, I Pétruk ngaliang. Inggih, titiang pacang. Yén ada. Harus ada. Udah harus ada tuh yang kan. Iya, mau harus ada ya harus ada. Lah, Truk. Ya. Jang. Pang idih gelah sing ja arta brana. Tapi. Nah. Ané sarat idih gelah tekening cai dadi parekan. Nggih. Mapan cai ngelah dua agung, betawang ci. Inggih. Sing kangin, sing kau. Oh, saja mula sing kangin, sing kau. Ada nak ngelah kurenan jegég, ngintip apa? Mas sajan tuh, sajan tuh, sajan, sajan, sajan. Tuh saja san. Hati-hati, orin. Yola si cepang rubah sikapné kéto-kéto. Tuh né idih gelah. Oh. Lagut né mara ngelah kurenan kakéné, da ja kéto beli. Pidan kéngkén nak nugas ngelemesin tiang. Hah? Nah. Jelek, bocok, tepuk beli tiang. Nah. Yén amoné sing merangsang. Nah, toh. Ini kéngkén, pang kéngkén, nah. Merangsang. Nyén orang cindas né. Bin beli toh. Oh. Cah sing ngoto itu kena nang cah, sangkal poplak-plek pesu mulu. Nggih, iwang tuh. Lén kéto apa tak I Déwa? Apa bin tak I? Nika. Mas, aturang, pipis. Aturang makin lagi daerah. Yén dot kén kalung, kalung 3 kilo beli. Nah, toh. Lah, ya tiang beliang kalung. Ya 3 kilo jangan kalung. Bang aja pangkat kéné. Bang leleng gelah, truk. Ada montor kampleng. Mati gelah jalan mula. Apa tadi sayang? Inggih. Éling anaké beli. Ngapi? Daweg beli jaga ngambil titiang sapunapi janjin beliné ring titiang. Apa ja janjin cang lan? Beli. Titiang nak dot ngelah kurenan penjabat beli. Hah? Dot ngelah kurenan misi jabatan beli. Nggih. Mangda, ya, arsan Ida Yari, Cokor Déwa mangda gelis polih genah dados ngamel jawatan. Jawat dini, jawat ditu, kénten. Kablek ketemu. Menapi nika, Nduk? Jabatan? Napi madan kéto? Yé ratu, né mare orin sekolah nglek-lek iba di balé banjaré medem kéné wedadéné nawang. Men sira orin nongosin balé banjaré. Cicingé orin ngencah kemu. Oh, kayuné Yari titiang uning tuh. Nah, apa? Mangda gelis Pelungguh Cokor ngamel jagat di siki. Oh. Hah? Elah. Beli paling kelih, beli suba merabi. Beli ke nagih ke Oh. Ngamel jagat Silang Jana né. Benar. Benar. Lah. Bang. Beli gelah matek nata, gelah maka prameswari. Tuh mara dadéné kebanggaan. Nah, kebanggaan gelah tuh. Cokor Déwa ngamel jagat. Pelungguh Cokor Déwa, napi suari? Apa? Arda Nareswari. Arda Nareswari. Bapak Agung. Cang. Menyicang. juru arah. Dueg sing ngedumang, dueg sing ngedumang. Pang makelo kan ja pepatih hidup kéto. Kéné Lar, Truk. Titiang. Di peparuman bénjep, kéngkén nyén lah. Dukung. Nggih. Cocok. Kadang nah. Oh, nggih, nggih, nggih. Truk, aré sida. Inggih. Titiang jaga majantosan. Budal beli ngerohin titiang mangdané sida beli sampun ngentos linggihné ya jo ngasapunika. Beres. Beres. Awas kala sing kakunci titiang ori. Beres. Nah, nyén sing Nggih, nggih, nggih. Lar, inget nih, Truk. Inggih. Nah, cocok. Cocok, kéto kan. Kalau bisa ci ngorang cocok. Napi ja? Mani ci dadi Patih Anom. Napi ja? Anu cocok, cocok. Ci dadi Patih Anom. Ya, asal anu cocok, cocok, kéto kan. Cocok. Nggih, cocok. Dolar dadi Patih Agung. Cocok. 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 Ayo. Hah? Kéngkén, kéngkén. Suba pada napak, para patih, tanda mantri makejang suba pada madan lan pada keriang déwéké. Jalan, jalan, Ida Anaké Agung ayat medal, pakiang déwéké. Sesuunan cai. Saget suba malunan, Paman. Terus, terus ngambil lagi. Maminang lugra matur Gusti Prabu Hyang Widi Kali. Sadurung titiang matur, ampun sembah bakti. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Beli Agung. Dados mangkadi mangkin Palungguh Beli ngesengin sikian. Kasarengin antuk pangabih Beliné makasami. Putran Beli taler sampun wénten ring ajeng. Né mangkin durusang Beli ngruntuhang pawacanan. Mangdané titiang tatas uning sapunapi daging pawacanan Beliné Beli. Adi Mas Mirah Beli Déwa. Awinan Beli sarat ngutus I Déwa pang sida jangkep. Tedun mai ka peparuman. Apan ada utama né patut sandang baosang Beli pamekas kapining pangabih linggih Beli pada jangkep. Yén yukti asapunika durusang. Paman Agung. Disubané sida pada jangkep cingak lah buat sapanangkilan Paman. Mangkin, mangkin dumun Beli. Sugra, sugra. Jeg kadi anak alit Cokor I Déwa. Cocok. Sih. Apa tuh mimoh cocok satuan ciné? Cocok, nu, cocok. Yé, Ratu. Jeg patuh. Aliang awak tegak. Kenapa? Do ci ngawag-ngawag diajang gelas. Cocok. Yang makejang dadi cacak cocok. Cocok, cocok. Munyin cacak cocok. Kéné nah. Puniki nggih. Niki nak somah titiang nggih. Ipun marabi tiang majanji lané. Yén nyak adikan beli, beli kal ngisi gumi. Yén aji ten ngicang tiang kal magedi. I Déwa ada semaya kalawan somah I Déwa tiang. Wala kéné, manut tekén ngaturin ngurah, yén depang téh ajanian, aji nu sida élah lakar ngitungin panjak. Apang tiang puang? Apang tiang puang jani? Jangkep I Déwa makurenan suba, kewala I Déwa diajah-ajahan nu tuna, kondén jangkep yén kayun aji I Déwa lakar ngambel gagah, nglajah malu Déwa. Mani puan yén suba jangkep ditu, ditu mara aji lakar nyok serah linggih, para linggih I Déwa. Tiang suba mlajah, magenap tiang mlajah. I Déwa kéngkén. Nawegang matur sisip Prabu Hyang Widi. Risampuné manah-manahin titiang. Atur belin titiang. Patut pisan. Napi mawinan kadi sapunika? Asiki Ida Beli Agung maraga duran nah. Titiang. Makakalih Ida Beli Agung sampun jangkep marabian, sandang becik pisan. Ida Beli Agung ngentosin singgasanan aji. Nah, one, two, three, four, bahasa Inggris. Ek, nyi, cang, si, goro, bahasa Jepang. Yén sing kepang aji, cutet ya ngomong. Eh, adéng-adéng, nggih. Yang kéto dadi déwané. Kemudian sapunika matur. Patuh dadi itungan jak makejang, satmaka padang aji ulih silib, pangéngalan aji né watul kéto kayuné déwané. Melajah malu déwa. Di subané rasa jangkep pelajahané déwané, mara lakar aji nyepsat. Hei, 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 hei. Kénten sampun kegadungan putran beliné. Sapunapi né mangkin? Kéngkén ja keneh ipuné pang setata kadagingin, pang setata kaisinin. Niki sampun sané ajerhin titiang beli. Né mangkin ngamul lantas ipun cening sapunapiang titiang beli. Tepinin, yén né bakat tuutin I Déwa pang liusan tetajiané, né kemara bantas gumi linggih aji daging ko, di subané bang linggih, manipuan lantas urip aji daging kéngkén lantas, ha? Ning. Dadi déwa patuh itung déwa buka kéto masih jog-jog senahan. Yén depang té kayun ajiné pang tawang déwa. I déwa mulané patut sandang suksrahan aji nyén kakadén. Kemudian jajang beliné déwa dong ngeros-ngeros tutup. Titiang wawuahin baos Ida Anaké Lingsir madok ring angan Cokor Déwa. Yadiastun Cokor Déwa maraga alitan Ida Raka duuran. Durung maka janten Ida Raka pacang nglidian Ida Anaké Lingsir. Mangkin tunas titiang Cokor Déwa, sapunapi sakadi pamargin Ida Sang Pandu. Ida Sang Dresta kadén duuran. Yadiastun cacar dados Sang Pandu kapica, patah kadi ring Cokor Déwa, wikan ring Cokor Déwa, rasang titiang Cokor Déwa sané atas nglidian Ida Anaké Lingsir. Nah, iya ceratur pamané mula. Iya. Kemawon sapuniki. Kayuné déwa kéngkén. Napi mawinan titiang matur kadi sapunika? Ajerih manah titiang wénten piuta niki ring puri aji. Nang kayunin yén titiang sampun napi? Bangiang sampun beli ngamel jagat duéné. Doi déwa cenik kita makta pikayun. Anuan aji nyeneng aji lakar ngitung unduk beliné déwané. Pamekasné jani sedeng melaha lantas misané déwané, suba ja koné katonang misi pirang aji. Dogong, mangkin-mangkin numun. Mangkin pamutusé durus jagat pacang kapaica ring Ida Yanak sapunika. Mulané cening né patut sandang srén gelah. Apané cening suba madan jangkep peplajahan patut wenang lakar ngamel jagat diungkap. Apa gaéna? Gaé. Leres makasami asapuniki dadi beli. Cutetné jani pragatang itung déwa kalawan misané déwané. Jangkep déwa makurenan énggal-énggal. Disubané déwa jangkep makurenan, ditu mara lantas aji lakar nyuksrahang linggih, linggih déwa. Pang da kagamel ban beliné déwa nak buduh-buduhan. Kéngkén lantas panjak ajiné riwekas sing dadi gamel ban beliné déwa. Nang tegaring kayuné. Resepang pesan raos ajiné déwané né. Yéning sampun pumutus baos aji, titiang tukapan purun piwal ring aji. Inggih bangiang, kemawon druénang indik katambatan titiang aji. Sir, kita masih cewek aja, ya. Melah nyén aturin putran gelah pang sida san ngiringang kayun gelah. Bangiang-bangiang titiang ngurung Ida Yanak. Paman. Aji déwa, aji lakar kupri. Dados nenga-nenga kayun Pradewa pacang nunas. Minakadi baos Anaké Lingsir tunas titiang jak pangkehang. Amunika picané napi malih jak tunas. Yén gelah nang ngrasang. Nggih. Kéngkén lakar sungkan kayuné beli. Yén pét gelah ngisi gumi, nang paman ngenahang. Tungging punika pacang kayunin. Nak nyatua kasar antuk titiang wéntené bakti tan bakti, wéntené demen, wéntené tan demen punika pacang geger, pageh ametan matangga. Gelah mautsaha nglaksanang sakadi tutur pamané. Nah, kalau udah ngiring laki lingsir, kita ngumpul pamit. Dan pegatan itu ada lingsir, paman kita. Ané ngranang gelah sebet apa? Napi? Paman kadén suba nawang. Gelah suba ngelah tetagon, pamekas I Adi Diah Kusumasari ané ada di Saréntan. Dados uning né kéné Aji. Buat bobot I Adi, I Adi to. Yén kasareng titiang matur, nénten mrasidayang pacang antuk nekepin andus. Mumpung ada galah. Aji mau pija baos? Nggih. Lakar menak Adi Diah Kusumasari. Baik, Pak Déwa. Puri Saréntan, nggih. Nggih, puri, puri, puri. Ratu Agung Istri, dados sakadi saha pranagata pisan Palungguh Cokor Déwa, ngesengin minakadi sikian titiang, mangdané titiang pedek tangkil iriki ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Menawi ta wénten wacana sané sarat pacang katiba ring sikian titiang, ainggih durusang Ratu Agung. Ainggih titiang. Sing lén pas saja buka atur bibiné kaping. Sarat gelah nauhin ragan bibiné pang sida tangkil di ajeng gelah. Doning ada wicara né kalintang pingit, né sandang wirasayang gelah marep kapining ragan bibiné. Yéning yukti asapunika, inggih durusang Ratu Agung. Sapunapi, dados matiosan pisan Palungguh Cokor Déwa? Da ja di jaban puriné sang mareraosan. Lan ngalih tongos né singit. Pang sida sumeken gelah nyerita kapining ragan bibi. Inggih, yéning asapunika, ngiring durusang. Ratu Agung. Sapunapi Palungguh Cokor Déwa puniki nak sungkan nggih? Sungkan. Titiang. Dadi sing sida ben gelah ngrasayang gelah di tamengan buka jani. Inggih. Yéning wantah dados, nikin titiang mangdané titiang tatas uning. Ratu Agung. Inggih titiang. Sapunapi durusang nika Palungguh Cokor Déwa, mangdané titiang taler tatas ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Di tamengan buka jani. Rumasa saja gelah kapining raga, Bibi. Pelih saja pamargan gelah. Bas kadropon saja gelah ngulurin indria. Bas kaliwat saja gelah nagingin demen gelah, Bibi. Mawastu. Gelah. Wastu asapunapi? Gelah. Gelah mobot, Bibi. Sapunapi? Palungguh Cokor Déwa mobot sapunika? Men. Sané iring Palungguh Cokor Déwa. Pastika sampun. Ida Iblis sané malinggih di Puri Sarén Kawan, Bibi. Ratu Déwa Agung Istri, yén yukti asapunika kawéntenan Palungguh Cokor Déwa, tumudiang Palungguh Cokor Déwa ajerih ring sajeroning adnyana, Ratu Déwa Agung. Matur Palungguh Cokor Déwa ring Ida Iraka, mangdané Ida taler uning sapunapi Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa Agung. Titiang. Né sanget anggon gelah jejeh di kayu. Inggih sapunapi? Yén saja té Ida nagingin kadi wecanan Idané lakar nganggon gelah rabi, Bibi. Disingé lantas kudiang gelah ragan gelah. Dong suba lantas gelah bajang mobot, Bibi.